Nisam ja Hamlet. Neću zagledati više nijednu. Hamletove riječi mi ne kazuju ništa. Za mene se podižu koji se podigli ljudi kojih se ne tiče moja drama, za ljude kojih ona ne interesuje uopšte. I mene više ne zanima. Ne igram taj komad. U stostrukom povećanju on prikazuje čovjeka koji je radio budućnost. Okamenjene nade, njegovi izvečatuju izmenju. Nade nisu ispunjene. Spomenik leži na tlu. Srušili ga njegovi nasljednici 3 godine posle poruke zbog pogreba obožavanog i omrznutog državnog. Kameni nastavljeni u širokim šupljinama, uši i nozdrva, u naborima kože i odijela, razvijene statue nalaze se siromašniji stanovnici metropole. Ubrzo posle rušenja spomenika usledio je ustav. Moja drama, ako bi se uopšte održala, odigrala bi se u to dobro. Ustanak počinje protivno promjetnim propisima za radnog vremena. Pješaci vladaju ulicama. Sad svakog kad zaplene vožnja jednosmjernom ulicom ka nekom neizbježnom parkiralištu na kome vladaju naoružani pješaci. Policiju, ako se nađe na putu, masa odnačena strana. Kada stignu do četvrti sa vladinim zgradama, zastaju pred kordonom policije. Skupljaju se u grupe iz kojih se izdižu govornici. Na balkonu jedna od vladinih zgrada pojavljuje se čovjek u fraku i također počinje govoriti. A kad ga pogodi prvi kamen, i on odlazi iza pokrenih staklenih vrata od nepoglednog strana. Povici za više slobode prerastaju u povike da se obori glad. Otpočeli su otimati oružje policiji. Na juri su zauzete 4 zgrade, jedna policijska stanica, jedan zatvor, sjedište tajne policije. Za noge je odješeno kuce vladinih polazana. Tada je vlada u pomoći poslala trupe, tenkove. Moje bi mjesto, ukoliko bi moja drama još uvek trajala, bilo između frontova. Na obje strane fronta i iznad njih.
Stojim u masi sa zadahom znoja i bacam kamenje na vojnike, policiju, tenkove, neprobojno staklo. Provirujem kroz neprobojna dvokrilna vrata na masu koja juriša prijeteći podignute pesnice. Dok davi me nadržaj na povraćanje, sam prijetim pesnicom samome sebi u mnoštvu koje juriša. Sam vješam uniformisano meso. Sam sam vojnik u tenku, moja je glava prazna po šljemu. Ja sam pisaći stroj. Ja pretežem oko vrata osuđenju. Ističem kurtac samom sebi. I nož, i ovo prejdan. Ja stanka poradna. Prejdajući je nož. Moje riječi u ustanku, bez odjeka i suza od teške. Sufler truli u svom ćošku, a ja da ubijam vrijeme u skladu sa svojim nepodeljenim nekom.